pangihon hamuma patik ni debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam, dia do lapatan nii, odo, ikonu biar rohata, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Atong, rap mangidogugu mahita tu debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosata tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami pargogo naso hatudusan, parasiroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajaha todo hami tubu, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu, masai gudang do pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalosion nami, say ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Tabigi mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di Portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Tajahama hatani debata turpuk diari mingguon ima natar surat di buku Yesaya bidu onom ayat sada sahatu walu. Di buku Yesaya bidu onom ayat sada sahatu ayat walu tajahama marsikap soring. Di tahun hama mate ni raja usia huida Tuhani hudul di atas sabangsa natibo, jala namar mulia, jala akka rabu ni pahayana mangguhi bagas joro. Jongjong di atas nasuri-suruan serakin, akka nama hobon ononde, dua maukuti bersida, dua maukuti patnasida, dua makapon nasida. Jala marsijuon ma nasida songonon, nabadia do Jahoba Sebaot, guk hamuliaon liat Portibion. Jadi termaafkan suara ning manju, jala bukti musjori. Dungi hudokma, marjea maau, nunga mago au, aijolma parbibir na ramundo au, jala di tonga-tonga di bangso parbibir na ramun au maringan, ainunga di ida aka mataku, Raja Jahoba Sebaot. Suruan serakin, madapot ton au, jala di sada datu orang nagara, nabi manusia nagatan lot gasit. Jadi di jama ma pamangaku, jala didok, ida mah, odo nama jama bibir ni pamanganmu, pabua naung niusat utangmu, jala naung hinupupan dosam. Suara natuani mandok, ise do suronku, jala ise pasalanku, jala nikuma, disodo au suruma. Ima sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala nau piopsa. Amin. Tabigima
kor perempuan.
saha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na sohatudusan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba, nasasadai, imana tidubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si antodi parbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaun na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mula mengulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargugu naso hatudusani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mengulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen aka na badia, dohot dia sisani dosa, dohot dia tai na mandok, mula mengulus sogot daging dihalak nong mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tiktik masa di Minggu Trinitatis 30 Mei 2021. Perjulu tema Minggu. Guar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Trinitatis do tema disuruh debata do anakna jala di pasar hoddo todina. Paduahon padidion nabadia. Hari Minggu 10 Juni 2021 di permingguan pukul 10 WIB patupaun ni huriata do pandidion nabadia tuaka natoras nanaing mabuandak danak tupadidioni Roma Marguru di hari Kamis 10 Juni 2021 pukul 10 WIB maringanan di gereja huhud mabuan surat pengantan sian situa kelompok akte lahir manang surat keterangan lahir patuluhon ruas napida mamuka sadarion Minggu 30 Mei 2021 Pidda Huria sian HKBP Depok Sadama, keluarga Amata, Jasmine Maraden Simangucong, Inata Rosti Boru Sijabat. Alamat Gang Beringin Margonda, RT 02 RW 08, Pondok Cina Depok, NIR 1750 sia Kapernaun, Nasida Pinda tu HKBP, Resort Ebenezer Pardamian. Paupaton Ulaun Nabadia. Nah di hari Minggu 27 Mei 2021 di Patu Pahuriata do Ulaun Nabadia tu amata ha parhusib ruas ni huriata na di kelompok Jordan maringanan di Jalan Haji Asmawi Gang Kelinci nomor 43. Palimahon pasahaton ulaun ulos hatuaon tu 70 tahun. Di hari Minggu sadarion 30 Mei 2021 di permingguan pukul 10 pasahaton ni huriata do ulos hatuaon 70 tahun tutolu halak ruas ni huriata naung gonop 70 tahun. Paunopon Parjamita. Hari Minggu sadarion 30 Mei 2021 napasahaton Jamita di permingguan pukul 7 manugut ima Amata Padita TOP Siagian STH Nasida Rosian HKBP Resort Narumoda Distrik Opat Toba. Tikting naso jinahaon dohot berita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarede ni huria dohot marhite WA Group di kelompok pertanyaan tabe. Songoni tikting masa di huriata di bagasan mingguan saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di gorna.
Kami dari anak sekolah minggu Prosper Arko ingin mengajak Amang, Inang, Kakak, Abang, dan semuanya untuk berpartisipasi dan mendukung acara Malam Nada dan Dana Prosper Arko yang akan diadakan tanggal 5 Juni 2021. Mau lihat teh? Horas. Shalom, kami dari Sekolah Minggu Prosper Arko mengajak Bapak, Ibu untuk mendukung dan berpartisipasi pada acara Malam Nada dan Dana Prosper Arko. Tuhan Yesus memberkati. Halo, hola, shalom. Kami dari Sekolah Minggu Prosper Arko mengajak Amang dan Inang untuk Mendukung dan berpartisipasi pada acara dalam acara Malam Malam Nada dan Dana Prosper Arko. Yuk ikutan ya. Terima kasih. Shalom, kami dari Sekolah Minggu Prosper Arko mengajak Amang dan Inang untuk mendukung dan berpartisipasi pada acara Malam Nada dan Dana Prosper Arko. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Shalom, kami dari Sekolah Minggu Prosper Arko mengajak Bapak Ibu untuk mendukung dan berpartisipasi dalam acara Malam Nada dan Dana Prosper Arko. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Kami dari Sekolah Minggu Prosper Arko mengajak Amang Inang untuk mendukung dan berpartisipasi dalam acara Malam Dana Prosper Arko. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, kami dari Sekolah Minggu Prosper Arko mengajak Bapak Ibu untuk ikut partisipasi pada acara Malam Nada dan Dana Prosper Arko. Jangan lupa ya. Tuhan Yesus memberkati. Horas Amang Dohot Dainang, kami Sekolah Minggu Prosper Arko mengundang Amang Dohot Dainang asa Dohot berpartisipasi untuk acara Malam Nada dan Dana. Mau lihat? Shalom dongan teman-teman. Yuk teman-teman kita sukseskan acara Malam Nada dan Dana Prosper Arko pada tanggal 5 Juni 2021 agar Prosper Arko semakin maju dan semakin berjaya. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, horas bagi kita semua, saudara-saudariku terkasih. Kami Ina Prosper Arko mengajak kita semua untuk mau berpartisipasi dalam Malam Dana dan Nada yang diadakan pada tanggal 5 Juni 2021. Marilah kita memberikan berkat yang kita terima dari Tuhan untuk pengembangan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom.
Damini di bata na sumuruk sia salu na roha. Ima mangaramoti hati do pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Dia muna ruas ni huriata namar minggu di jabu marhite live streaming songoni hita na pengudison. Sahapa tabi sa sudi parhala do tuhita horas marhita sudina. Laos ulahan nami manungguli aka gora-gora juju niaka anak kota naki mamuka sian sekolah minggu sahat tupungan ina sian dongata namar minggu noeng di pospel arko asa tuk sudihi tamanupahi nang naso ruas ni haka BPD Poksa na penuaeng na payutihu per minggu non sian nakaluat namar ragam naso haguaran wilele kami mahamu kamang do taminan sudi mahita manupahi
asa tulus niatang yakta di tahun ini, bui pahotot tapos peli gabe huria nako. So ni may lilik namin tu kita, debatama nama masu-masu. Tong naik peta payuti matrupuk jamita di parminggota sadarion di Minggu Trinitatis, imasian Johannes bidutulu, mamukas yan ayat 31, rodi ayat 36, sono mahatana takasma tapayutihut. Narosia gijangido mengatasi saluhutna. Narosia tanoon, ima siat tanoon. Jala akana siat tanoon do dihatahon. Di hati dakon narosia benua gijangido nani idana dohot na binegena. Gabedanga dong nama jakon nahinati dakon nai. Halak nama jakon nahinati dakon nai do sumahapon pabua parsitong debata. Ay nasinuruni debata ido makatahon akahatani debata. Ay dang marpanuhatan ibana mangalehon todii naung dilehon do saluhut tutangan na. Naung dapotan hanguluan na saliling-liling na do na makaporsyay anaki. Alay na sumanada, alay na sumanguloy anaki, dang idaw ni hanguluan say na miyad do tahe rimas ni debata di ibana. Ito anggo sahatna. Siyan torob akka padohan panggoraon nauli tubang sota dari banyak gelar yang membanggakan terhadap negara kita Indonesia, salah satu label yang diberikan adalah negara yang religius. Kita patut bangga dengan sebutan tersebut. Jala takas doi fatarrui secara empirik sangat religius dohala Indonesia. Itu ditandai dengan sangat banyaknya rumah-rumah ibadah. Banyak agama yang besar dan aliran-aliran kepercayaan yang tidak terhitung. Jala bulu diaka pertanyaan merminggu misalnya, hari minggu pe daksia ke gereja nggak dipakai ke hotel. Do ke gedung-gedung sekolah na asing. Mulai di Jumat marsubayang dong atas sahapros dari bariban, do dalam belubung dipakai do lau marsubayang lau martangyang nasida. Kita bangga. Tetapi kemudian, apakah buah religiositas itu berbuah nyata di dalam kehidupan? Idealnya, orang yang beragama, karena agama mengajarkan cinta kasih, harus menjadi orang-orang yang penuh cinta kasih. Tetapi kenyataan di Indonesia, agama sering menjadi memunculkan kebencian. Idealnya agama itu mengajarkan pengampunan. Alai ulu dolani agama gabi dendam. Idealnya agama itu mengajarkan damai sejahtera. Alai somaldo gabi agama do sibos cirini perbedaan peperangan. Itu secara umum, secara khusus juga di internal gereja kita. Apakah kita sudah boleh dikatakan sebagai orang yang religius? Beragama iya, tetapi buah dari peribadahan kita itu apakah sudah membuahkan hasil yang diharapkan? Donotama nunga. Idia may parjulo sa halita bamalo don waeng ruas ni HKBP. Pajujurhon aka ayatnya Alkitab. Itu tahe. Ay bulu tikidihu tau kamang do tamuinang tangok pola huboto isin ni Bibil. Alanya ijabunami tangong Bibil. Boy do hono piga man waeng ulu ro 10 tulu ralong manang 5. Hola nakaparhala dui ma do padita namin adong Bibil na asa bulu marahe taya tiba bulan Desember ikolau di ba manurat liturgi ni ba tu jam nisituai. Tulang hupi jam ju Bibil mi. Lau tu dia neng mar liturgi dak pola sedia liturgi dia bereng. Lau situai do manurati. Alanya mabiar ibana sega Bibil nei. Ay macayarga.
Nasonari do nga adong Alkitab dohot Al-Samsung. Itu kan? Di mana-mana bisa kita buka sekarang, kita akses firman Tuhan di mana-mana. Jalan jolo holan paling jago na 2 hari di bagi jamita. Hari Minggu dohot pertanyaan lunggu, mana pertanyaan week. Sonari 10, 15, 50 kita banjir tsunami khotbah tiap-tiap hari masuk ke Pinuji ma dibata bulu takas di tajaha, mana kolak muktabereng but ini talai moliati na hita tertahapus. Hita mana maboto. Dari tingkat pengetahuan rasionalitas tentang ayat-ayat suci Alkitab, tentu kita mengatakan bahwa kita sekarang selangkah lebih maju. Ay ngadong aka ayat-ayat Alkitab taboto laumangan adong ayatna, laumudum adong ayatna, holan itu tu lau berbeda pi unang may pakai ayati. Tetapi kenyataannya bagaimana sekarang? Puasa do gabe sipata olo do akka parugamo naringgas merminggu lebih gampang tersinggung. Puasa ulu songoni. Saya unak malong dihuriat tau songoni ate. Ulu songoni tong ringgas do markur, ringgas merminggu, alai holang lupa otik sekretaris mabadison. Gua rikurna. Abe nang markur behita ina to. Na pola romang elek-elek situa, na lupa dia manurato merkur mau. Adang bah, kirana swarga hami. Alain ko huriat tadang adong ya te. Puji Tuhan dang adong di Depok. Tuhan ini mah. Nah ini kita melihat sangat gampang tersinggung dan kemudian ketika ajaran agamanya itu diterca sedikit sangat-sangat reaktif. Bukan hanya antar agama. Antar huria pihita sesama yang mengatakan pengikut Kristus, bukankah kita sering saling menuding? Ay son solas roh hapo ang opisi pergian. Habi po ang nang marpesta ita nang ropa rumay mo na. Barang marsakiban na. Ay buah. At on yatu sa no bet na burundiyo parumay no na to. Ay waru-waruay na. Anak takas parurion na. Ay dia hurian na. Kote-kote na maupin na mana. Itu pola pikir orang tua dulu yang sangat konvensional yang di kampung. Mulai hati debatan nungi pangaratua kita dak pola beharu songoni bekencang na. Kita mengatakan bahwa Pentakosta itu adalah Nabi Bilun. Enong Bibilun do harwai ngol makatai Bibilinin na. Ro par Pentakosta iro kita ada ngau katonggok to di perbedia lahi iro sa songoni bereng jo abadita do ama-ama ni hakabibi hol na marisapi ninna. Ini kan saling menuding kita. Seolah-olah menurut nasidah habadiau kolang naso marisap doh naso minum. Habi bagas rohana tong do pahata-hata dongan na. Idia do badiani. Bukan apa yang masuk dari mulut yang membuat orang najis, tetapi apa yang keluar dari dalam itulah yang membuat najis. Apa itu? Niat jahat, iri, dengki, dan lain sebagainya. Maka pertanyaannya sekarang, kalau demikian kenapa begitu? Jangan-jangan kita memahami Tuhan itu hanya berdasarkan logika, maka yang kita kedepankan adalah rasionalitas. Maka buahnya seperti yang kita tuai sekarang ini. Ai bolo pikiran do tapajolo mangatusi debatana sia portibio dui. Ala na sia portibio tapakelau memahami debata, songon naidok ni si Johannes di son, apa yang terjadi? Yang pertama sekali bisa saja orang jadi ateis walaupun rajin membaca Alkitab. Karena apa? Segala hal harus dapat diterangkan, dijelaskan dengan logika. Bolo so rasional na disahanai, leleng-leleng dikritisi, leleng-leleng gabi ateisme gabi so porsia. Ay adong dosurko pa ditanami na tong adong. Idia may digijang. Ay dia do gijang on. Di ilmu bumi bulat do. Unang atong asal padoko ni hamu ay nadangkalan pangatusyo muna ninda. Yang kau dak pola ulo dak walu si adong dosuru adong idia digijang. Idia magijangi tak watu siang.
Karena ada hal yang dapat dijelaskan secara logika tentang agama, tetapi untuk yang tidak dapat dijelaskan secara logika harus diterima dengan iman. Itu harus yang gijang. Anggone sia turu uto hutok, holang uto hutok mapatorangon. Alan itu sagabi ok patorakon, anggo di surgoyan non, holang namangan nama tokita, holang namangan inna. Ala kebetulan, holang tu si pangan la rohani nama tahun. Aido menurut imana hasonangan no tibo, holang namangan lang yang nam kita isi inna. Ay papa mga bago to kebetulan yun nama tahun. Ala yanong lumadok, ala holang lomorohan nama tahun, ala perseni musik imana to. Anggo di surgoy holang nama rede, nama hitan nomar topakin inna. Luzenai. Buido ba ekonom muna nek seliling-liling turus marede dakya manga dakya mudum. Batong dulu sih. Apa yang mau kita katakan? Kalau penjelasan logika yang kita buat, maka samar semuanya. Padahal di surga itu melebihi apa yang ada kita jelaskan dalam logika kita. Buat dobenon mangatusi, iko kapursial do. Bolo pikiran dobenon, boido gabe ditai kita gabe soporsia. Kita menjadi ateis. Yang kedua, kalau kita memahami Tuhan dari pikiran dunia, maka kita bisa saja memahami agama kita itu hanya sebuah filsafat dan ajaran etika moral belaka. Olah sebatas-batas patik di pertibion, na mangatur hangulo dison alay daksahat tunggu hanguluan nasoras sudah. Alan itu homat tong naidok ni. Isi itu tahe na mangajaron ateisme. Karl Marx no, agama itu hanya candu, hanya untuk menina-bobokkan asa sonak-sonang dojol mainin. Maka bila demikian, agama itu dilihat hanya untuk mengatur tatanan sosial aja supaya teratur asadok patik unang manakko, unang mabunuh, unang mangalakub doho akka lana asing. Selanjutnya juga dalam praktek ibadah bila dilakukan pendekatan logika dan hanya sebatas konsep berpikir dunia, maka ibadah-ibadah, pendalaman-pendalaman Alkitab hanyalah perdebatan teologia yang berkepanjangan yang tidak ada batasnya. Saya diuhal hatani debatai, alaidang merpakorhon, laho, patubu, haporsiona. Hanya memuaskan sekedar rasa ingin tahu logika manusia. Molosongonida tondang merperbue, ahama perbuena. Perbuena na parjolo sahali madabu matu kesombongan rohani. Gabe dianggap mabolunggo da gimana marpuasa hirano jono gimana tu di bata. Bolong gajang gimana martang yang ianggap mah hirano imana parjolo di antrian nomor sada lautu surgo. Jatuh kepada kesombongan rohani, menganggap diri lebih kudus dan orang lain tidak pantas. Itu yang terjadi dengan murid-murid Yohanes juga di sini. Ai didok nasida bolu tajahai di joloni turpuktai. Guru ina nuktor penjara nungi takub nungi penjara si Yohanes. Na di misi narahai narotu hoi, ngai nueng madidihon, jala marrona kajol matorob tu ibana. Unang dokos songoni, nasian gijang dui. Jala holan nasian gijang goboy na mangajarhon na digijangi. Holan nasiat debatado na boy makatahon na ni idana, dohot naong binegena na siya banwa gijangi. Dangadong itap inaas. Alay Roma si Yohanes madok, lambelgama ang kuibana, alay lamoruma ang guaw. Bulu tabirang dia tulupulunay. Yang kuibana, patut lam gadda, lamoru maanggo ahu. Dia harus semakin besar dan aku harus semakin kecil. Dia muna kamanami doho inanami, nung madabu hita tu kesombongan rohani, maka perbueni napajulohon utoh-utoh do pikiran dalam praktek peribadahan, kemudian membawa kita kepada konflik horizontal. Ai gabi fanatisme na sempit matubu, holangi gui otik haporsiota, itu reaktif mahita, jala ulu mahita merbada, karena alasan agama. Katanya mau mempertahankan kebenaran, tetapi tidak benar. Katanya mau membela Tuhannya, padahal kalau ada umat yang membela Tuhan, sesungguhnya itu tidak benar. Ayang gue keloja do membela Yesus, dan ulo manobay.
Babasa so bau mana dirina dang boy dibela, bawa meron nama bela au. Tetapi siapapun menghujat Yesus yang saya sembah, menghina dia, karena dia adalah benar-benar Tuhan yang sudah teruji sepanjang zaman, berapa tahun, bahkan beribu tahun, dihujat, dicerca dan lain sebagainya, ketuhanannya tidak pernah menjadi batal. Dan sampai sekarang dia bekerja dengan cara yang tidak terselami oleh akal berpikir saya yang sempit. Alani bu ama bainota asaboi tapahami imataringot tu hata do Jesus Kristus nata sobay na parjulu sahali iko paurota do dirinya. Lam gadda mangko ibada, lam moruma anggo ahu. Ketika kita tidak dapat mengosongkan diri, kita tidak akan dapat diisi oleh Roh Kudus. Bolong madok sanga konsep tadi so taringot tu surgo, adong konsep tadi son taringot tu akan mangulah lomoni rohani debata, dak terjalot tabe hatani debata, dak tarihutonot tabe panggoran itu di perbedia, utoh-utok tay nama nata pakke. Alani parjulu sahali pauruhon diri. Jala ido di diri ni Tuhan Yesus Kristus. Kecenderungan di jolma naing, aro tay kecenderungan ta, mau ingin lebih. Dan itu sudah kita warisi dari Adam. Dan itu sodoran iblis. Tak tutu hamu mate, na iboto de batano. Sadari di pangak kamu, gabidus de bataham. Tawaran untuk lebih, membuat Adam, membuat Hawa, memakan buah terlarang. Mereka jatuh ke dalam dosa. Usuku maju hamu kainang, adong dolo mo rohai muna idokon, urroh hamu sadongan muna. Jujur maju kita ina. Inak sa sitong nga, au padita muna, urroh ado ho huberek sa inang ho boloniku bado. Tarwan ina. Idia do lomar roh hamu na bolohudok, inang memang begekid do hido, ubagak go sa inang ba boloniku. Idia do, nau denggan. Ubaga ko ka? Mah, itu kecenderungan umum sudah ada songoni. Berek kamu mah belum marpungun na tua dan sia. Nau tahu bege-bege belum majemput persekolahinan mei ba. Aku kebetulan sama jemput danak jalanong sa rombong abutinyo sa grup aong 5 halakon. Aka ibu-ibu adong museo pungopung doli. Maka tayo alay masing-masing membanggakan akapahupuna do. Cucu saya udah hebat. Ini mana tong? Hebatnya gimana? Dia udah bisa main game. Nah. Oh, cucu saya jago. Ini ganti-ganti remote TV udah bisa. Nah. Itu belum seberapa. Ini saya datang, adong isan kongkong. Cucu saya itu udah bisa dia. Itu mainnya harus keluar di mana? Main WA, kirim-kirim pesan, udah chatting dia ini mana bah hebat nih. Walaupun ini saya mau jago. Masing-masing kita selalu membanggakan diri. Hola saya ada persoalan di halak Batak. Tak kia pulau lu inata mado amat tau jago. Saya matani halak hadi do jago. Ida ado kani bolu marpungu mami salah sonat war hain pesta. Mertua hoba. Anggo hobi deh burujutak. Dauk suta buat koi basi right ini. Nah. Itordang jujur halusna. Lah marhuan atu hamu do sokoni no li torina do. Alayang go tu dirita jodoh hita saya naik na jago. Itu kecenderungan yang dipakai iblis untuk mengangkat kita, menyombongkan diri. Maka kita tidak lagi mendengar, maka kita kemudian jatuh. Jala bulu saya hurimang-rimangi, nak penong marulah-hulak tabegi, satu sonari ra relevado pehatan si jurtuli. Ima na saya membuat suruk-surung halak kita. Secara manusia do rasongoni. Naksian namate, ngamate dongan na itong do ibu imana suruk-suruk siya ni kan, so na kujamita ho pigamigo na salpuy son. Mate matong dongan na kan, dongan si jurtulon. Bek na marga si turus masutadokon na mate on. Dero makadongan na ale-ale na to, pinasaha matua kale-ale nuaeng. Ale-ale si doli parjalang inat tong. Irak malahi. Luluan na abot ilu. Acay habu dorohan hami. Alani parmoding layon. Ay na burjo lekon. Alani burjo na. Hola kala cadese mah. Ngay termasuk kon na po subulu. Imalani burjo ni lekon.
itu terpilih don gabe pengurus di NHKBP. Amo kamanami do inanami lang na pababuahon sekretaris malaikon. Alay dak pula na pababuahon aw makatuhan ay niya. So na mga lobi na mati. Na pistar rolek ko na berjuang ranking do terus di sekolah. Ranking sana do layo terus berkelas. Alayaw merangking umum ini nana. Seperti itu. Jadi bolo pedok si juru tuli itu mungkin relevan dengan versi-versi yang lain yang kita lakukan. Dan demikian juga mungkin dalam pemahaman agama, sering sekali kita mau menggurui Tuhan dengan konsep berpikir kita, maka kita gagal memahami perintah Tuhan di dalam hidup kita. Aidang ditanda sisian na Tuhan Yesus. Alanido sarona sida mga luan utus si Yohanes madok guru. Jolma bawa narutuhoi di iparni Jordani nadi didimi nunga madidi nuang jalan marua jolma. Ada iri di dalam hati mereka karena ada kesombongan. Ayadok pikirannya kasih siani gabi jago sang guru nami, gabi lebih populeron sian guru nami, HP guru nami do parjolo, guru nami do madidion, puasa gabi on di huto jolma. Ada kecemburuan di sana. Bulu tazahayan memuka siana sada imanakin di Yohanes tului. Alani syarat mutlak yang pertama supaya kita dapat menyelami memahami apa perintah Tuhan di dalam hati kita, mengosongkan diri, kenosis, merendahkan diri. Ketika hati sudah kita kosongkan dan kita mau menerima itu, maka Roh Kudus akan datang. Sebab firman Tuhan mengatakan, kuduslah kamu sebab aku ini kudus. Namangi hukma dan boy terpatorak kita nakin surgoi merhite utok-utok alani ikut to diperbedi do jalota. Nungata pesta holina di hari Minggu. Asa to diperbedi patorak koturohata nasa hasit tongan dot hati goran. Ai ido di rokot to diperbedi di Yohanes 10 ayat 26 nokta jaha di hari Minggu. Ala yang go pangodiani ima to diperbedia. Si suruon yang may merhite-hite guarhu ajar honon jala paingot tonon ni ido tuhamu nasa nahu hatahoni tuhamu tol diperbadia ma na mangajari kita namangi hupamu sehamuna akamanami do inanami. Setelah kita mengetahui apa itu firman Tuhan, maka sekarang ini firman Tuhan berkata, siapakah yang akan saya utus? Lalu sima isodduau suruh ma'au, tetapi jadilah hamba yang rendah hati. Unak songo sipak pakunal. Kiaru tabi cerita sipak pakunal akamang do taminan. Adok cerita na julong raja ni halak bata ina si piso semalim sada. Adong mahatuban na sipak pakunal. Adigan masabuyo songo rajaon na rohana. Jadi huroha bawa legenda na julong. Di pahian na iro sada kesaktian ni amata si piso semalimon. Di sada partikian sahak matonan itulang na ala dauan terhutaru na julat tong. Iko borhak manasida misalnya sa porsial atau bakara di daudi marhuda nasida. Baru di tongad dalan banunga mangido nang martapian si biso somalim ido ibana matuhatuban naon. Isom majoho sa martapian na ulo raja nami. Martapian si biso somalim ditiki martapian ni ditakoma pahianna pudak kalasanna dosbima. Nung ditako gabe berganti peranam manasida. Gabe si pakpak kunal ma si piso somalim gabe hatuban. Singkat cerita sahak manasida tu jabun itulang nai huroha bakko hatubani tak nabuy muba. Nakpe di leot di mana ima pudak kalasan do tukot harajaon nang baju pertahanan nasian si piso somalim. Aina na yang manokok pariban na do si piso somalim, Roma pariban na di dokma. So nasing-asing do huberek paribat ki bapa. Siapa katayon na pe, lau manga pe gumarapus. So nasusuman do hubereng anak iraja. Bahuma ito. So ngono may konujio kudo na dia do paribat kuna toho. Ibaem pariban na ma so ngonon idabuhom ma dia do guarra. Lako martunun. Idabuhom magulungan ni monang nai idokma. Pariban anak iraja, anak inaburu, taruhom majolo, bonangi,
tu sopo-sopo partonunako. Pitoro sipak pakunal aisonadong na binotona kebetulan tangga tu sopo-sopo ni paribandaon ima pudang iba tanggana. Badak tolapu inarwan sipak pakunal isuruma sipak pakunal tiruanon ima si piso malim na asli laho nako. Badi leon boy dibayar dengan piga-piga hali diuji diisuruh lau mangulah korbo bolo si piso somalim mangulahon manudda dohor boy alay yang go si piso somalim na asli mangulahon holang dia dede dohor boy dengan do mardanan dia muna kamanami do inanami ahana na yang dohonota so tung olo kita say ubalga siya debata lau mangulahon ulauta do lau bersaksi di parngulota. So tung adok nanggo saya siya kita madokon nukutangya kon atong malum ibana unangin na sipakpakunal lohita disi. Holang ula-ula na matolpang lohita dang ala di kuaso ni tangyang ni padita sirait dang ala di kuaso ni tangyakta alay ala olo de bata mamake hita ala ni i molo olo de bata mamake hita ekolam turuk dorohata madok mauleati ale Jehuba ala di pararhodo pesat sunari na posomon mangula-ulaw na dingkani. So tuk ta sarbut, so tuk ta rebut tahta ni debata, gabihita na yang debata, jalata peralat debata. Kadang-kadang dalam praktek peribadahan itu bisa saja terjadi. Atau ang dihamuna kamanami do inanami, holan nasian gijangi do na buhay patorakon na digijangi. Tod di perbadia do Kristus Jesus do. Songoni manak Trinitas, bagajak kubul patorangon di jamitong, dia KPA no buhay mata patorang. Mengenai Trinitas juga itu masih perdebatan yang belum berakhir sampai sekarang. Kalau pemuasan logika yang kita inginkan tentang Trinitas dan bui patorango sudah tuntas secara logika. Alani dia mah asatatu sinak Trinitas tajaloma todi parbadia. Debatama nama masu-masu, debatama nama guguyok kita. So ni mah dohonon nami mah tulu halak dihamunai ngakamanami do inanami. Nah, marulang tahun 70 itu tahe kamang do tamina ibagasan taonon amanami si edition si murakir songoni amanami padapotan si majutak do inang nyonya sirait boru huta barat nomor 2 mahamu adilo debata 70 tahun nak peno 70 tahun tangyang nami baik konia saya dilo debata mania dia kamu sahatu 100 tahun alai bataba magugu dot hai pason dau nangaka hai ngaluton mulo tapasaha peno sakuriata ulus debataro namang gonggom jalalaus na papatar hodoi na sodong begu di ulosi so na idoknya kabar gereja nasing di rohani jolmai do begu alaeng go di ulosi dang adong begu mulo tapakke law mamunci debata ulus tei gabe hasanga po doi debata jalai ngotingot doi pabuanok sudietong nakuria manangya ko kamu asa margogo hipas di hatuaon dohot mangihut aka pinoparmuna nauposo asa dapat so tangyang nya kana tutunya ala batahina madokon belgat yang ni rumah belgamat yang isopo ngagabi hamu amanami do inanami na tumua sayung gabian utuan musenon aka pinoparmuna nauposo ido tangyakta asa marulupulo pamu nak tujulo atong nomor 2 mahamu debatama nama masu-masu. Amin, mertangyang mahita. Muliate Tuhan, nungatol kas Tuhami hatami, nungaro Tuhan Yesus, lau mengukap dalan di kami, laus disuruh hodo to di perbadia mengajari kami, manugu-nugu kami, mardala di hasitongan di atas sujahan di hatam, atong sayurupi mahami masuada hodiri, asa dapotan asini roha pami mato di perbadia. Asa marhite himale Tuhan watu si kami hata hasitongan nasiako. Gabe ramos perbuinami, maperbuyo kolong. Hadameun, songoni ale Tuhan silas ni roha dia kapar sauran. Udut ni malamang ulahon na salomon ni roham di portibio kami leo mabuhali daging dotodi. Pasu-pasu mahami kanup di keluarga, di ulaon, nang diusaha aka na maragam. Asa uraduti hami na salomon roham manipat sa minggu 7 loon. Ali Jehovah songoni mana sa ulaw pagkubasyon di tonga-tonga ni Huria,
upasahat kami matuho, asahona patauho kami akaparhaladom mangaradu tinasawlaw ni, dalaho makehei rohani sudiruas payutihut akaparsaran nami nauli di tonga-tonga ni Huriam. Tuhan nami, upasahat kami akadongan nami namarsahit, asa dulom, jala daunan musahit na sida, asa sihar saluhutna, hisar musay na sida, hipas madalanyari ni ngulu duzolo. Ya kana marulang tahun parrohay mamilang ya kari ni nguluna, asa dapotan rohana bisu. Jala sabuy marlas ni roha madalanya kari ni ngulu, tongon apala di obason, marlas roha kami, di bulan Januari na salpu, tongon 70 tahun nama nami situ Edison Simarakir, songoni tanggal 7 Maret, ama nami pada pota Simajutak, tanggal 27 Mei, ina nami, inang nyonya sirait, buru huta barat. Pasaton nami maulusan no Tuhan, alay homa na mangulusi todi na sida, mangaramuti ariat dohok borngin, udut nii, pasu-pasu makapinopar niya manami do ina nami. Ya kaya nakon na nang marumah tangga, nasulapotan akapinopar dope, say homa na palumehon, asa si kuplas ni rohani akamanami do inalami na tua-tua dison. Jala martaba-taba malas ni rohani akapinopar na pasangap-sangap guarmo ali Tuhan, isude panggulmeton ni ngoluna. Pinuji maguarmo ali di bata nami, nangakaulaw permingguon di tonga-tonga ni Huriam di HKBP, naksude tahe Hurian adong di Indonesia. Say homa na majong-jongi, ho na mamasu-masu. Bang sudut negara nami ope pasaton nami do tuho, asa ho ali Tuhan na mga roha na mabiar midaho di sudia paratur negara nami, gabi margugo na sida makajongjokon do tatigoran ni uluhon ni presiden nami, ngabi buy mamardami sonak kami rakyat Indonesia. Ali Tuhan Jehovah gudang ni dunia na next pangidon nami, alay tu koma na pasikopon. Secara khusus madiulaw nami tanggal 5, Imana naik papungupilian tupak kami oleh Tuhan. Lau manupahi pembangunan ni Huria nagok gereja di Arko. Nasalilingon dinarak marpungu kami di pos pelayanan. Kirim rohan namin yang gabi Huria nagoki nang tuzuluanon. Alani homa manupahi ulau nami di malam dana tanggal 5 na nengro. Pahehe rohani sudiruas tu parhalado manupahi ulau nadinggani. Nangakaruas na di luar na di duru ni HKBP Depok Sadapi. Asa parsiduhut manumpahi. Pos rohanami, mardonga toko, saya natupadu lau ni majadi besangap di warm. Atong nuaipe, pasiko matang yang nami. Jala leom may dihami, olan alan yasi do tolong ni roham. Narhite-hite ko anakmu, Jesus Kristus Tuhan syokopang. Amin. Siya nakapasu-pasu na tajalo siya debatata pasahap pilita na duminggan. Uta puji Tuhan tamaredi kita.
ruas ni hurian itu hata lahi naulong di bagasa Jesus. Saha maita tu lauta pasaha ulus hatuaon tu ruas ni huriata naung ginora nakin. Tok buka deta buka de 700 onom. Ditiki maradionan no Roma tujolo hamaksi morakir hamaksi majutak. Do inang nyonya sirait boru tabarat. Pitu 06 maret dehita. Sudutnya Allah pasahaton ulus hatuau ni udah kami mah ketua ni lansia asara pita mang pasahaton. Aduh dua tanyun. Ulah nami mah dia nami do ida nami boleh pasah huriat tapi ulus hatu anon debatado yang udah mangulosi daging do todi muda mulo diberi kamulus on ingot tamu mah nah do sudi ruas ni huriat do parala do hakayu pide poksada manangnya kok kamu asa sehat do akapinopar asa boy mangihut lo bisa kamu muse tuana atong debatama lama masu-masu. Tuh, masuk. Horas, Pak. Oh iya. Tuh, masuk. Habis amin menurut bangga dokter wasta kita. Oh iso doang. Si mamu, kamu metong atau enggak? Abu Ibi, hok maju jongcok kita ison, dong dia namang iu pedong mulak kamu, jual marede kita. Tong mapangadok tusan, dok pedon marede kita buku ede 720 esal opan,
Dia opat mula mamu tu dulam muda, laus Roma naka perhaladuta situ atau tujulo. Edeta 720. Saha mapiliatan atapa pengotu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua kicang. Odo haroroan ni saluhu silolion naringkan dut na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masin nilomitu hami pilihan nami tuho. Say calo may gebuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pilihanon. Pati beluk karajaw mo di tonga-tonga ni huriam duhut di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni siloliom mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadi amakuarmo. Say ro maharacawm. Say saut malomoni roham di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togyo tu panguncunan. Palua mahami sian pangako. Hatan na hinokop ni Kristus, mulak mahamu di bagasat dami, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Ipasu-pasu jala diramu di Tuhan debatama. Isodakon Tuhan debatama bugina tuho, jala asih marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bugina tuho, jala di pasaor kom madamena tutodim. Amen. Amen. Amen.
ruas ni Tuhatan na hinaholongan di bagasan Jesus di perhalado na makubasi parmingota di bagasan Arianon, pasahato tuhita sudina. Selamat bersaksi, selamat hari Minggu, Tuhan tama mamasu-masu hita saluhna. Horas madihita. Manggobar maju hita sa ulat nari nakin na majalulusi. Asa tabauli, buhay taparapat. Duho mamang ketualan siyaro, tujulo. Laos duho may nakpandita si Rait. Tujulo.